nóżką w każdy weekend. Jesteś ostrym zawodnikiem, masz technikę na panienki. Puszczasz im moje piosenki. Tak, tak, wchodzę w disco. Album sprawdź, to nie wszystko. Mam co grać, zagram czysto. Fair play, się śmiej, zrób coś więcej. Czemu nie wchodzę w kluby, bo tak chcę. Wchodzę w branżę, bo ją kocham. Spełniam sen i nie poprocha. W willach, domach i na blokach. Wszędzie tam gra sobota. Zawsze wszędzie, gdzie się da. SOP, spółdzielnia. Do kolendy cię zagrzewa. Laki z tym nie będą ziewać. Już nie musisz ich rozgrzewać. Nie ma zmiłu, nie ma przewag. Krok do tyłu i dwa w przód. Walec, cud, malina, miód. Essa sam, essa brzmienie. Essa krok, essa chód. Tańcz, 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 tańcz. Gubi, tylko weź się tym wszystkim. Za bardzo nie upi, tylko weź się nie zatrać. Tym wszystkim za bardzo. To taniec gotowy. Najpiękniejszy z tańców. I ty też, tańcz, tańcz, tańcz. Głupia, tylko weź się tym wszystkim. Nie dalej w trupa, tylko weź się nie zatrać. Tym wszystkim za bardzo. To taniec gotowy. Najprzyjemniejszy z tańców. Jesteś ostrą zawodniczką, masz co chcesz, możesz wszystko. Pod spódniczką kitrasz dropsy, wiesz co lubią wszyscy chłopcy. Przed wyjściem włączasz mnie, Coco, Chanel, Mademoiselle. Skrapiasz szyję i masz komplet, chodzę w ciebie jak woda w gąbkę. Zawijasz mnie na słuchawki, do taksówki zbiegasz statki. Razem wbijamy się w salę, skarbie wyglądasz wspaniale. Ale ty to przecież wiesz, możesz wszystko, masz co